What is the blessing you received? An extraordinary physique. A telepathic mind. All misfortune comes from blessings. Oh, my sisters in anguish, I shall reverse the stars. I shall turn back time. With my blessing, I will lead you on a path that defies destiny. あなたに授けられた恩恵は何？人知を超えた肉体。あらゆる魂と通じ合う心。不幸な運命が恩恵によるものならば、犠牲となった我が一族のため、星の巡りを巻き戻し、時を遡りましょう。そして私に授けられた恩恵で不幸な運命を書き換えてみせる。你获得的恩赐是什么？是拥有超凡之身。是通晓万物之灵。如若所有的厄运都源于恩赐，我苦难的族人们，我将扭转星辰，回溯光阴，以我的恩赐带领你们改写命运。